Oh, bro, sta mappa di merda non funziona, su, scemo, mi mettono una mappa di merda, mi hai fatto prendere Oh, fra, ma non è colpa mia se non sei ben grato, ti andiamo avanti, fra Buongiorno, campioni, bentornati su questo mio canale, in questo mio nuovo video di Fortnite, ragazzi, guardate che mi ho portato oggi Guardate che mi ho portato oggi Stai, stai, fai, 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 fai Fai, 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 f Do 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 do經 Sai siccome-siccome a te piacciono tanto i parkour no? Oggi andiamo a fare un bel parkour fra un duo parkour Allora no.. Io te lo dico dai da des Se il video Dura più di 30 minuti Io vi cazzo prendo la tastiera e te la spacco in faccia Vengo fino a casa tua te lo dico eh Fra io clicco la portachiave non ti faccio mica attrare Fra E te lo dora наконец se Odd snowman Fra giuro i pazzici fra Allora scegli Che parte vuoi andare Fra Io mi in tasco questa vai dall'altra parte a te fra Vai dall'altra parte Entra, entra di là O giuro non devi farmi agitare però Giuro, io te lo dico Vai, vai, entra, entra Un parkour di coppia, Fra Ma via sta roba, no? Vai, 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 Fra Vedi quelle robe, devi dare una mano a me ad andare avanti, Fra Ma non te, oh scimmia Oh Aspetta, allora A me, Fra, a me Qua, sotto i piedi, vai Bravissimo Allora, ora dovresti trovare C'è avrai qualcos'altro lì, no? Suppongo Ma che altro? C'hai un'altra granata? Tirala bene, Fra Frate, ma qua, ma qua te ne sai Allora, ok Hai visto? Sei? Ora se ho sbagliato devo dare io una mano a te Guardami Ci sei? Guardi una mano, vai Vabbè, mettite, mettite lì, Fra Com'è, com'è? È andata buono, buono, frate Perché prendo la moneta qua, allora Aspetta che io non so come andare avanti qui, un attimo E qui No, me ne ha dato una pistola Ok Devo spararti? Ok, mi spari a me, oh Oh, devo spararti o cosa? No, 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 devi sparare a questo Oh, torna indietro, Fra C'è questo che mi spara a me Aspetta che ci torna indietro, aspetta Oh, uccidilo, Fra Aspetta Mi sta sparando Io l'ammazzo Ma sbrigati A questo qua, Fra A questo qua Sparagli, sparagli Bravissimo, Fra Bravissimo Volevamo farmi volare al bar questo Hai visto? L'ho ammazzato per te, io Hai visto? Ah, ci siamo riuniti, bro Cos'è sta storia? Cos'è? Livello 3, Fra C'ho un puzzle, io Eh, pure io, pure io, bro Tanti puzzle Ma cos'è sta roba? Che cosa farei? Boh Spera Io c'ho C'ho una roba qua davanti C'ho una granata qui Ah, te sei Cosa stai facendo? Oh Cos'è quella roba, Fra Ho capito È una costruzione Tipo, mi sa che ti deve Portare qui Aspetta Provo con i soldi Che cos'è? Che cos'è sta roba? Oh Non ho capito lo stesso Ah, ho capito Ho capito, ho capito Ho capito, ho capito Allora è tipo che io devo costruire Sì Sì Va bene Basta hai capito te, Fra Perché io sono qua e ha bloccato Fra Io non sto capendo che cos'è sta roba Sicuro che hai capito bene te Allora, allora Io ti dico Qua tipo Ah Ma non me la fanno più Eh, non mi danno più le palline qua Mi sa che dobbiamo restartare tutto Perché non mi ridano le palline Fra Hai buggato la mappa, Money? No, non mi ridano le palline Perché Allora, c'hai delle palline lì? Non c'ho palline, Fra Palline Eh, allora buttati via, vecchio Dove si va qua, Fra? Non lo so Aspetta Aspetta Ma non va fra lì Caccialo Che cimio Penso che è finita la mappa Tu sei finito, Fra Ho finito la mappa Ce l'ho fuori in mappa Ah, mio Dio, sono fuori in mappa Oh, secondo me l'hai trollata Cosa sono sti cosi che hai messo qua? Sicuro che servono C'è, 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 c'è C'è, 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 c'è Allora, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Allora, guarda Vedi? Oh, vedi? Ok, ecco, questo dove vai? Nooo E tu dove sei scusami? Eh, sono qua sotto, Fra Questo adesso Questo adesso ti fai tutto il giro della mappa Così, capito? Poi vengo a prendere te Facci Secondo me qualcosa non quadra, Fra No, no, no Guardalo sotto, aspetta Ci sono Vengo a prenderti Vieni a prendermi, ma C'è Fra Fra, io non so dove stai andando, Fra Tranquillo, non ti preoccupare Ma tu dove sei scusami? Sono qua sotto, Fra Io sono qua sotto Ma Oh, Fra, tu stai Fra, stai buggando tutta la mappa, Fra Rifacciamo, Fra, rifacciamo Bughi le mappe Tu bughi le mappe È colpa tua, Fra Fra, giuro, bughi le mappe te Io non ho buggato niente Ma giuro sei stato te, Fra No, sei buggato da sola Ma che buggato da sola, buggato da sola Sempre da sola si buggano Oh, io entro nella tua porta a sto giro Non mi interessa Allora Vai, vai, vai Tu portami via da là Dai, vai A few moments later Allora, lì devi prenderlo E costruire Ma non so dove devi costruire Non ho capito Allora, qui c'è scritto Chiedi al tuo compagno di squadra Per il numero Eh, vedi un numero te Io non vedo sessanta di numeri qua Cioè, ce ne sono nove di numeri Nove porte È vero, nove porte Voi, entra nel quattro Vai, entrano nel quattro Qual è il quattro? Che cazzo ne so qual è il quattro? Tu entra in uno Dovevo tirare questo alla fine, Fra, secondo me Qua Fra te Vai, entra dentro E entro tipo qui? Posso entrare qua? Oh, ma costruisci con roba, Fra Per favore Posso entra dentro un palazzo, per favore Ok Eh, adesso entra dentro Che ero rotto tutta la mappa, l'ero Vabbè Vabbè, Fra Oh, giuro, non so capi sta roba io Che cos'è qua? È chiuso qua, Fra Oh, io tiro un altro Fra che è niente Vediamo Ma rompi la mappa, rompi, eh Scemo Ma l'ho rotta, Fra Cosa faccio io mo? Oh, non so capi come si va avanti C'è mappa di merda Oh, giuro, Fra, non si capisce niente Fra, che cos'è? Che cos'è sta roba? Oh, sai, sai come andare avanti te? Mappa di merda, oh Oh, bro, sta mappa di merda non funziona Su, scemo Mi mettono una mappa di merda Mi hai fatto perdere Oh, Fra, ma non è colpa mia Se non sei ben grato di andare avanti, Fra È colpa mia adesso Fra, non va avanti niente qua Non puzza niente E tu, perché siete al panese A colpa, Fra C'è stava in te la prima Qua volta ci devo farmi citare, Fra Farmi citare, Fra Farmi citare che ti tiro Ti tiro questo in testa, Fra Abbiamo bugato tutta la mappa, Fra L'hai bugata da prima ma la buggo io Quando sarai pronto chiamami, fratello Ciao Ah, vai, Fra, mannaggia a te, mannaggia Boys Money Money Se ne è andato, Ragazzi Si è agitato È andato via, Ragazzi Cosa ci possiamo fare noi? Andaggia questa mappa qua Pagata, Ragazzi Si è agitato Andate tutti a lui, Ragazzi Dietoli, vogliamo altri video con Keldic Quello, Ragazzi, non viene più a registrare con me Ho mezz'ora, Ragazzi Mezz'ora a fare sta roba Mezz'ora a fare sta roba, Ragazzi Mezz'ora a fare sta roba, Ragazzi Siamo impazziti Siamo impazziti, Ragazzi Io, Ragazzi, vi saluto E noi, Ragazzi, ci beccavo in un prossimo video Bella, campione, ci becchiamo